Abarhanelwa abahlanu ababanjelwe ityala lokubulala amadoda alithoba kwiziganeko ezahlukeneyo kwaNobuhle eTinarha eMpuma Koloni ngeCawa bavele phambi kwenkundla kamantyi laze ityala labo lahlehliselwe uMvulo weveki ezayo.Bajongene nezityholo zokubulala nokuzama ukubulala. Nantsi ingxelo nentatheli yethu Lerato Fekisi. Ndiyazibusela kuni abarhanelwa abahlanu bavizile namhlanje apha enkundleni lo mba wamiselwa 24th kaOktoba. Isuspect yesihlanu ithe ifuna ufumana igqwetha and then ngone 24th October izabe yi-bail application for labarhanelwa. Beyakhumbula kule veki edlulileyo kwavela umba ukuba abantu abasithoba babulelwe babanjwa abantu bahlanu kodwa ngoma sithethe noMajor Zithulele Dladla osuka pha emapoliseni. Major Dladla sithethe earlier on what suspects zifile namhlanje court yamiselwa ityala until the 24th of October for a bail application. Xa sibaseqala basifike njani kulomba abantu babanje bahlanu? Enkosi size sibe lana ingoba kunabantu abawu9 ababulewe. Aba5 babo babulewe kwisini yokuqala, abathathu babulawa kwisini yesibini, kwesithathu kwabulawa umuntu oyi1. Sibeke sesenza uphando singamapolisa zonke disciplines ze-SABC sagcina sikwazile ukubamba abantu abawu5 aba-involved kule kubulawa kwabantu. Singayibeka kanjalo ukuthi ngonqevu abahlukumeza i-community kodwa siyazethemba singamapolisa ukuthi sizayiwina lempi ngoba sino district commissioner omusha, sino station commander omusha, sifuna nokumobilize i-communities sikwazi ukulwa nale crime. Then Major Dladla also ingaba xa ufike ixesha le-bail ingaba nizoyikhaba i-bail abarhanelwa? Ngazo zonke sizayikhaba i-bail, asifuni baphinde bafumane i-bail abarhanelwa. Well, that was Major General Uzithulele Dladla esithi baqinisekile bazoyiwina le case esithi they're going to make sure bayaoppose i-bail 24th October kodwa ngoku must be back to you in studio.